O lea ua maua lelei, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O faafetai i le Afioga i le Minisita o le Ofisa o le Okika. Taua tele ia lipoti ia mo le silafia e le atunuu. Ia o lea foi la ua maua atu ia tulaga o le anavatau ma folafolaga a lena itu. Aua o lea sa nofonofo lava lenei itumalo ma vaavaai ma faatalitali o le a tali faamanuiaga. Ia lea la ua manino e leai se mea, e le maua ni $100 pepe fou i le masina, e le maua ia se tuueseega o GST i taumafa, e le maua ia le aoga fua a le fanau, tulaga lua, aoga amata, o pili aoga, e leai se mea. Faafetai o lea ua manino. Pau lava le mea e le o manino mai, o afea e amata ai? O afea e amata ai ia ia fesoasoani? Meaai, lunch, lunch program a le aoga, leai se mea. Mo le silafia e lou itumalo la e faafofoga mai, ma o lea la sauniuni isi matua, o lea la totogi pili a latou fanau i kolisi, amata i le tausaga fou.